Haia, fi di Manon Steffan Ros a fi sydd di sgwennu Mwgsi. Da ni dreulio tridia efo'n gilydd ac efo Gwen Llian, ffrind Megan, yma yn Fran Wen. A wedyn mi nes I fynd ati sgwennu drafft. Ac o'n i'n rhyw bori'r blog bob hyn a hyn I gael y manylion. Ond wedyn o'n i'n ymwybodol iawn hefyd, mae wbath fel ti'n dweud, wbath wedi ysbrydoli gyn stori Megan ydi o. O'n i'n reit nerfus. Y peth braf ydi, o'n i'n arfer gweithio I Fran Wen tua 40-50 mlynedd ar ddeg yn ôl fel actores. Wedyn dwi'n gyfarwydd efo ffordd mae'r gwmni'n gweithio ar staff a felly. Ac o'n i'n gwybod achos yna fysa Iola yr cyfarwyddydd, o'n i'n gwybod fysa hi yn dallt be o'n i'n trio greu. Ond eto mae yna ddal rhyw nerfusrwydd y fydd y sgript yn gweithio go iawn ar lwyfan a fydda i'n hapus, fydd be o'n i'n trio ddeud yn cael ei ddangos ac just wrth modd. O'n I wir yn cael croen gwydda ar rhai darna a mae'r miwsig yn anhygoel a wir dwi'n mor hapus. O'n i'n sylweddoli cyn dod pa mor nerfus o'n I am weld o a wedyn ar ôl weld o. Oce, dwi'n hapus.